Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji Amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli? Lero Lachiwiri pa 23 September 2025, kuchokera kuno ku Impiana Production Studio, Pastor Shumba akupatsirani nkhani zochitika ku Malawi. Koma musanatero, ndiloleni ndikukumbutseni kuti pamene mukufuna kumvera VN yanga, mwadzuka kumene, musanatenge foni yanu kutsegula, tayambani mwamuyamika Mulungu chifukwa choti wakusamalirani mkati mwa usiku, mwadzukanso ndi moyo. Ndi chifukwa chokwanira kwambiri kumuyamika nacho Yehova chimenecho. Ndimakupemphani izi kuti mukhulupirire ndi kudalira Mulungu pa china chilichonse. Mukadzikhulupirira nokha kapena kudalira mkono wa nyama, ndinu wotsala mu china chilichonse. Ndichifukwa zinthu zimakuvutani nthawi ina iliyonse, chifukwa mwanasiya kumudalira Mulungu mwini moyo, mwini china chilichonse. Inu tamvetserani, chimene mungachipemphe inu kwa Mulungu, iyeyo ali nacho. Chimene inu mulibe koma mukuchifuna, Mulunguyo ali nacho. Mu nthawi yake azakukumbukirani ndi kukupatsani, ngati inunso mukukumbukira iyeyo, mamthokoza, mampembedza, mamuyamika nthawi zonse za moyo wanu. Palibe chopambana pa dziko lapansi pa moyo wa munthu wina aliyense choposa pemphero. Pemphero ndi pembedzero zimachita mwakuya. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Amalawi, ndimafuna ndikudziwitseni, ambiri mwandivutitsa kwambiri mkati mwa usiku mutamva zoti ku Lilongwe kukuchitika ma demonstrations amene akupanga chipani cha Malawi Congress Party. Yankho nali, achipani cha MCP sakupanga mademo. Achipani cha MCP akumuperekeza Chakwera kwa Malembo. Nkhani yaikulu kunena kuti sakufuna kubwera poyera kunena kuti Chakwera wativulalitsa, Chakwera watipusitsa, ndi akumazenda mozungulira pofuna kupanga zawozo. Koma nkhani yonena kuti akumuperekeza Chakwera kwa Malembo kuchoka ku State House, osati apanga mademo ya. Sangapange mademo mtawuni ina iliyonse pa dziko lino la Malawi, zosatheka. Ayerekeze aone. Mmesa iwo akhala akuletsa mademo 5 years yonseyi? Mademo analetsedwa. Lero akufuna atsegule, akupanga launch mademo kuti mademo ndiofunikira. Awadziwa lero kuti mademo ndiofunikira pa ufulu wa munthu? Ayerekeze achite mademo, akumana ndi lamulo lawo lomwe, chifukwa lamulolo akhazikitsa ndiwo. Lamulo lawo lomwelo liwapeza kunsewu komweko. Mwafunsa amene mumadziwa MCP akuliro kuti mademo anu aja mwapitiriza, athera pati? Akuwuzani, alibe mphamvu, alibenso mpata wina aliwonse. Ndimangofuna ndimemeze Vitumbiko Mumba. Nyamata iwe, ndiwe mwana kwambiri. You are too young, you are very young. Usachotsetse moyo wako pa dziko lapansi chifukwa cha zinthu zopusa. This is politics. Ndale unazipeza, sunabwere nazo. Unazipeza, uzisiyanso, ena azipitirizabe. Teteza moyo wako, teteza moyo wa banja lako, teteza moyo wa tsogolo lako. Otherwise uzakumbukira mawu a tsiku lina kuti ndikadamvera Pastor Shumbachi, izi sizikanachitikira. Tikudziwa kuti ayi, MCP mukupanga zonsezi chifukwa choti nyansi zimene mwapanga mukuzoti zibwera pa mbalambanda. Ndibwerezenso, tikudziwa kuti izi mukupanga a MCP chifukwa mukuzoti nyansi zimene mwapanga inu 5 years zimene zibwera pa mbalambanda, ndiye mukuyesesa kuti mwina nyansi zanuzo zikwiririke. Koma nthawi yanu yatha, your time is over. Mawu ndikuyankhula apawa, ndikuyankhula sine ine, ndangokhala chotengera cha mawu a Malawi. Malawi simungamukwanitse kumupanga zinthu zoyipa zimene mwapanga inu. Nthawi imayakhalapo, nthawi iso imatha. Tere inuyo nthawi yanu yakutherani, musazivutitse. Warning ndikupereka apayi ndiyomaliza. Muzakha mukumangoyikumbukira kuti koma tikadamvera zinthu zanu zitawonongeka. Mukadakhala ena mukadavomereza. Ena amene mukupanga za mphulupuluno, mukumati timfa tikapange mademono, simunalakwe nawo, koma kulakwa kwa wina kukugwerani inuyo, mulandira nazo zilango musanalakwitse. Mati ndikupempheni inu achinyamata, bwanji mudzituluke, muzitule pansi, mwasire eni ake filimuwo kuti filimuyo iwo abwerere okha eni ake, chifukwa inu sizikukhudzani. Muwasire eni ake amilandu amene adapalamulawo, amene afuna kudzimba kuti akukutumani inuyo cholinga kuti mwatchinge, mwatsekereze zimene akhala akupangira dziko la Malawi, koma sizipindula, sizikupindulirani zimene mukupangazo. Malawi Defense Force ili tcheru kuteteza Malawi, osati zigawengano. Ndi athana nanu. Muone zimene akupanga ni dzulo mzinda wa Lilongwe. Mademo anu aja mwapitiriza, apanga zimenezo ndi a MDF, apanga zimenezo ndi Malawi Police Service. Ndiye musamalitse, mukawasowesa mtendere anthu amene wawa a MDF athana nanu. Shoot to kill, no mulandu pepesa amene angazenge mulandu. Ndinene izi: mdziko muno, from today go onwards mpaka MEC italengeza zotsatira, tilibemo president. Mphamvu za president zachoka, zinachosedwa, zili manja mwa Malawi Defense Force ndi MEC. Ndiye inu iMCP mulibe mphamvu zoopseza chairperson wa MEC. Mbuye monsemu wakhala kukuberekani, koma simmadziwa kuti munthu yakusata malamulo. Mumona ngati ndi mwana wanu, muzimpanga zimene mungapange poti anabadwa ku family ya John Tembo. Akhoza kubadwa ku family ya John Tembo, koma mumtima mwake MCP mulibemo. Izozo ndiye muzidziwe. Komanso mudziwelere kuti Annabel Mtalimanja sakupanga nawo zanuzo, akupanga zimene iye anakaphunzira ku sukulu, nkukhala wa malamulo, nkukhala jaji. Lero munamusankha nokha kuti akhale MEC chair. Amalawi tonse tidavomereza kuti atitsogolere, atsogolere bungwe la Malawi Electoral Commission. Lero ng'ombe zang'ana ku dashboard. Musamude Annabel Mtalimanja. Ife takhala tikuyankhula mbuyo monsemu, munkaombera m'manja. Lero muomberenso m'manja. Ngati simukumvetsetsa, ndiyeti ndine anthu osamvetsetsa, ndipo simudzamvanso, mukhala chomwecho. Koma ndinene izi mowirikiza: makolo ana amene munabereka, anawo anapita ku Lilongwe, anawo amapanga za MCP, mwachenjeze ana anu kuti pamene zafika apa sangathenso kuopseza. Boma silili mumanja mwawo, boma lili manja mwa asilikali, boma lili manja mwa MEC. Ndiye iwo alibenso mpata kuti akhoza kuopseza mmene ankapangira kale ndi dzikwanje. Ndayankhula izi kufuna kuteteza miyoyo yanu. Ine ndimakonda wina aliyense, bola munthu amene Mulungu adamulenga ndi manja ake. Koma munthu ngati sanadzikonde yekha, timamusiyapo kuti alandire chilango, alandire dipo lake. Baibulo linanena kuti mphoto ya uchimo ndi imfa. Izozo ndiye muzidziwiretu to the maximum. Ngati MCP ikupanga zinthu zofuna be kuti izingochimwira chimwirabe, mapeto a zonsezo kuti zitheretu, afa, ndipo afadi. Mulungu akalamula MDF kuti iphani, apha, ndipo MDF sikhala ndi mulandu. MDF sizazengera milandu chifukwa ateteza zulo angokuchi. That's the warning to you. Ngati mupitirize inu a MCP, a Jessie Kabwila, musapwetekese ana aini ake. A Vitumbiko Mumba, musavulalitse ana aini ake. Zisankho zimachitika, oluza amavomereza, owina amalamula, koma moyo umapitirirabe. Ndinanenapo masiku amene adusawa pa VN yake kunena kuti Dr Hastings Kamuzu Banda atavomereza, dziko la Malawi linapitirirabe, miyoyo ya Malawi imapitirirabe. Ndiponso iyeyo anakhalabe ali mdziko momuno mpaka adamwalira mu nthawi yake. Bakili Muluzi atavomereza kuti third term sitheka, anapereka mpando kwa Bingu. Bakili Muluzi akumva uyo, ali ndi moyo mpaka na leroli, akudyererabe. Bingu atamwalira, anthu anavomereza kuti Joyce Banda akhale president chifukwa cha malamulo. Analamula Joyce Banda 2 years, dziko la Malawi limapitirirabe kufikira lero. Joyce Banda adakali ndi moyo, akusangalalabe, akudyererabe. Peter atavomereza kuti ndaluza 2020, dziko la Malawi linakhabe Malawi chimodzimodzi mpaka na lero. Peter Mutharika ali ndi moyo lero, akulamulanso. Kudekha kumabweretsa chimwemwe tsiku lina. Inunso mukanadekha, mukanadzakhala ndi chimwemwe tsiku lina kutsogoloko, ngakhale enafe tidzakhale kulibeko. Koma zimene mukupanga apazi, mukuonesa kuti mphulupulu zanu nzosatha, zibe malire. Koma ndikuwuzenizi, malire alipo. Whether you like it or not, there is a limit. Amene alibe malire ndi Mulungu yekha. Ndiye mukafuna kupikisana ndi anthu amene Mulungu adawalenga pa dziko lapansi pano, inuyo Mulungu sanakulengeni kuti muzilamulira mwankhanza. Aa, takhala tikuyankhula mbuye monse, kukuwuzani, kukudzudzulani, kukukumbusani, simumamva. Ndiye nthawi ya Mulungu ife timayidziwa. Pachizungu amanena kuti "God's time is the best." Now this is the God's time. To us is the best, to all Malawians is the best, but to you it's not the best. Nde mumva nyungunyu izi, izi nde muzidziwe, mumva nyungunyu ndipo simunati. Koma ine ndikungosamalitsa miyoyo yanuyo, chifukwa ndinu anthu ofunikira mu dziko lino mu mbali zina. Koma mukafuna kupita mwansanga chifukwa cha milandu, pangani. Poti mukuthawa milandu, pangani. MDF igamula, ipereka chilango. Ife tibe nazo ntchito ngati simumvera. Mulungu anena kuti, "Mose, pita kawauze anthu anga, kaya akamva, kaya akapanda kumva." So inenso ndikubweza uthengawo. Mulungu wandiuza, "Mose, pita kawauze anthu anga, akapanda kumva, kaya akamva, koma uthenga uwafikire kuti musamalitse, siyani ziwawazo, mvetserani zimene MEC ikufuna kupanga." Amalize ntchito yake Annabel Mtalimanja, aweruze, atulutse, aulutse amene wawina, dziko lisangalale, Malawi azipitirirabe chimodzimodzi. Inuyo muzikonzekeretsenso. Munakhala zaka 25 muli kunja, munalowanso mboma. Mukhalanso zaka zina 25, mwina 50, muzalowanso mboma ngati mutasintha. Koma ngati simusintha, simudzalowanso mboma. Mawu awa ndinanenanso kuti MCP ikangogwa panopa, tagwetsa for good, ndipo mawu amenewo sindidzasintha mpaka ndidzalowanso m'manda, chifukwa ndine anthu oyipa, anthu osamva, anthu ankhanza, anthu akupha. Now MCP tiziyelekeza chimodzimodzi ntchito za Satana Jirekezi. Zipo zitatu: kuba, kupha, kuononga. Choncho ife sitikusekererani, ife sitikukupembedzerani pena paliponse. Ndikuyankhula mawu amobwezabweza kuti mumvetsetse. Mwina kumva kumakuvutani. Munapita ku sukulu enani, koma simumamva. Ndinu mbuli, ndinu nkhutukumve. Koma tifuna mumve ichi, kunena kuti Mulungu sali mbali yanu. Ndakuyankhulani, koma ngati simufuna kumvera, pitirizani zanuzo, pitirizani zisenga zanuzo, pitirizani mademo anuwo. Ife tayima ndi Mulungu. Ife sitikuyenda ndi chikonje china chilichonse, koma ife tikuyenda ndi Mulungu. Chimene akutiyankhula nchimenenso ndikuwauza Amalawi, chimenenso ndikuwauza akuchipani cha DPP, AFORD, LEF komanso NDP. Mawu anga kwa inu anzanga a DPP, anzanga a AFORD, anzanga a LEF, anzanga a NDP, musabwezere choyipa ku choyipa chinzake. Musiyeni Mulungu ndi amene athane nazo. Let me repeat this word: musabwezere choyipa ku choyipa chinzake. A DPP, a Ford, a Refu, inu a NDP, musiyeni Mulungu athana nazo yekha. Nkhondo isiyani. Ndakhala ndikuyankhula mbuyo kuti nkhondo isiyani, musavutikane nawo. Inu mungosunga voti yanu. Chisankho ichi Mulungu wachiyendetsa mmene tinampemphera. Nkhondo iso ayiyamba anawa, Mulungu athana nayo. Ndi yaying'ono kwambiri ndipo sakwanitsa olo pang'ono. Mungondimvera mmene mwakhalanso mukundimverera. Ndine mtumiki wanu pa nthawi inoyi, ndimvereni. Mulungu salakwitsa, wandituma ku dziko la Malawi kuti ndiyimirire Amalawi. Akhalanso ndi nthawi kuti andiuza kuti khala chete, ndidzakhala chonse chete, simudzamvanso liwu langa. Ndibwere kwa inu apolisi awiri. Kwa iwe amati ndani uyu wa munchesiyu, Munlo, ndi timu yako, uthengawu ndi wako. Ndinu apolisi awiri, ndikutchula ndi mayina ngati simusintha. Ndikudziwani mayina anu. Mathika amene mwapanga kuti mufuna muwononge moyo wa Alfred Gangata, sizitheka. One, two, takudziwani kale. Bwanji musamale ntchito yanu inu ya polisi? Fa inuyo ndinu alonda magali enieni. Kukusonyero ntchito, ntchito imene mungakagwire kusogoloko ndi yaulonda, full stop. Ndiye bwanji musamalitse kuti muthe kuthandizira mabanja anu, azibale anu, makolo amene anaononga school fees yanu kuti mupite ku sukulu mukaphunzire. Lero munayamba ntchito, muzisiye izi za zigawengazi. Muno ndi chigawenga, aliyense akudziwa, ndi ali ndi zigawenga zinzake. Musamalitse, simungakwanise kuchosa moyo wa Gangata. Mwasintha kuyenda mgalimoto ya Fortuner, mwatenga Sienta kuti anthu aziona ngati ndinu amatola. Zonsezo tikuzidziwa, koma Gangata simumukwanitsa. Mapeto oti mukwanitse Gangata mungathe ndinuyo. This is the warning. Takudziwani kamwe ngati sitinadziwe, takudziwani. Galimoto imene mukuyendera pano ndi ya Sienta, tikuidziwa. Fortuner chamwayisiya, tikuzidziwa. Koma chenjezo langali mulisunge, mulisamalitse. Ndimalize ndi mawu awa kwa Amalawi nonse amene mukuthamanga magazi kwambiri. Musathamange magazi. Ugwireni mtima, mtima pasi, zidyani nsima ndi ndiwo, zimwani tea mama, breakfast yanu yabwinobwino, chilichonse chili intact. Annabel Mtalimanja sakuopsezedwa, sakuzizimutsidwa. Annabel Mtalimanja akugwira ntchito yake in a professional way, with a professional way. Akugwira ntchito yake mwadongoso, ndipo 2 days to come chilichonse chikhala chiti chatha, chili malo mwake. Amalawi tisangalala. Ndiyankhule mawu awa mobwereza kuti chisankhochi chayenda bwino ndipo APM ndi amene wawina. Kaya ndi unofficial, kaya ise official, koma ndikunena kuti APM ndi amene wawina. Ndi Amalawi, dikirani kuti Annabel Mtalimanja alengezese official results. Tiye tizingokonzekera zina ndi zinazo, tisatekeseke nazo izi. Nzazing'ono kwambiri, nzazing'ono kwambiri. Ngati afuna kuthana nane ine, ndilimo muno mulilongwe, sindikusunthamo mpaka na Annabel atanena kuti APM wawina, full stop. No matter what, ine I never shaken with this, the evil things, the evil people, never. Ndili pano kupembedzera Amalawi akufuna kwabwino. Ndili pano kupembedzera professor. Ndili pano kupembedzera zipani za Blue Alliance. Ndili pano kupembedzera Malawi wina aliyense wakufuna kwabwino. Amene safuna zabwinozo, Mulungu athana naye. Mulungu ali njira zambiri zomuthera munthu, zambirimbiri, simatenda okha. Si mfuti yokhanso, si mpeni wokhanso. Mulungu ali ndi njira zopitirira a million zothetsera munthu, zomuchitira munthu silence. So tiye timusiye Mulungu akhale Mulungu. Amalawi, musatekeseke, mtima wanu ukhale pansi, cool down. Bomali alilephera okha. Tinapatsa mwayi, analiseweretsa, kuliseweretsa, kwatenga Amalawi ngati zitsiru, kumangowatembenuza, kuwasiya mu njala, kuwasiya mu mavuto, kumalenga zawo, kumafuna azidyerera okhaokha. Zonse zamapanga zija timazidziwa, Mulunguso amaona. Lero nthawi yawo yatha, time is over. Simuzapanganso moyo wanu wonse. Achakwera, yankhulani kumtundu wa Malawi. Musasankhe kukhalabe chete mene mwachitira 5 years yanu yonseija. Yankhulani mtundu wa Malawi, muteteze miyoyo ya Malawi, muteteze miyoyo ya azibale anu. Mwauza Malawi kuti ndaluza chisankho. Amalawi, khalani bata, zimachitika izi. Sine woyamba kuluza, sinenso wamuyaya. Analephera kupitiza kulamula dzikoli wamuyaya uja. What more inu yachakwera? Inunso ndinunso wamuyaya kuti muzikativutitsa? Tisasowe mtendere, tisasowe mtendere, tisakhala anthu oyankhulayankhula chifukwa cha inu. Tayankhula mbuyo monsemo, pamapa nthawi yatha. Tisayankhulenso za inu Achakwera, never. Dzina lanu tikufuna anthu mkamwa mwawo lifafanizike. Dzina lonyansa, dzina loyipa, dzina lobweretsa mavuto mu dziko sitikulifunanso. Muyankhule mtundu wa Malawi kuti ndalephera chisankho, masupporters anga musapange ziwawa. Mwauze Amalawi, muvomereze. Vitumbiko Mumba, upresident wakulephera, uvice wakulephera, sukakhala nyumba ya boma. Sei ndikukuza chilungamo, ndiwe munthu oyipa. Mulungu amaona zina chicho chimene chichitika mkati mwa munthu. Mulungu amadziwa zimene mapanga zoyipa mbuyo muja, zibwera poyera. Kaya mufuna muzibise, sizibisa. Pali mwambi amanena kuti chowuluka chichitawuluka, tsiku lina chinazatera. Musamalitse kwambiri. Ndikuyankhula izi muchichewa kuti mumvetsetse. Ndikuyankhula izi, mzimu wa Mulungu uli pakati pa Amalawi osalakwa. Ndikuyankhula izi kuti mizimu ya anthu aja anaphedwa mwachisawawacha ikuvuta kwambiri mdzikomo, ikuvuta kwambiri. Ndifake mwapenga utoko inutu, mwapenga koma simudziwa ndi misatu mukupangayo. Anthu akusukulu bwinobwino, munapita ku sukulu, munakhala mkalasi kukhonza, koma kumapanga za misala ndi ana kuti sanapite ku sukulu. Ana amaskini kuwapasa pasa matisheti, tiyeni pasewu. Are you serious? Why are you doing this? That's nonsense. Uthenga womaliza kwa Malawi: msatekeseke, dekhani. Malawi ndi dziko la mtendere. Ndinanena kale kuti Malawi si Mozambiki. Tangofana ndi mawu oti emu, koma kumapeto konseku ndi zosiyana. Malawi wa ife ndi wa moto, Malawi wa ife ndi wa zilango, Malawi wa ife ndi woopsa. Sangafane ndi Madagascar, sangafane ndi Mauritius, sangafane ndi Mozambiki, sangafane ndi zina lililonse limene limayamba ndi emu. Malawi is a special name to any other names. Choncho Malawi is a protected country. Mulungu amene amateteza dziko li tsiku ndi tsiku ndi Mulungu. Musaope, musade nkhawa, ine ndilipo, chida cha mphamvu cha Malawi. Mulungu anandisunga ndi cholinga. Mmene sanamusungira Professor Arthur Peter Mutharika, anamusunganso ndi cholinga. Amalawi, musaope, musachite mantha. Mulilongwe, pitani mukapange mabizinesi anu lero. Dzukani mupite, ndipo musaope, mukasegule mashopu anu. Pamene amene angakudzidzimuseni, ayi. Mukapange malonda anu, mukapange ndalama zanu, muthandize mabanja anu. Musachite mantha. Ine ndilimo muno mulilongwe muno usiku ndi usana kupembedzerani. Mulungu akhale nanu. Tidikire zotsatira zimene a MEC akukonza kuti zikhale zolongosoka. Chitetezo chilipo kwina kulikonse. Achinyamata a DPP, samalitsani maofesi azitsogoleri athu ku Lilongwe, ku Mzuzu, ku Blantyre. Samalitsani kuteteza atsogoleri onse azipani za DPP, REF, AFORD, NDP. Mawa abwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Mwina mungandisowe kuti kodi ameneyi tingampeze bwanji? Call me, ndiyimbireni, ndikuyankhaninso bwinobwinonso. Sinawo foni, olo mutayimba private number ndikuyankhani. 999 303 666. Ngati sigwira, bwerani ku 888 303 666, mundipeza, ndikuyankhaninso mwamtendere kwa basiso. Ambuye akudalitseni. Alole alole, akane akane, MCP tayimaliza. Asalawa ni materasi. MCP yenyewe tayimaliza. Ndinayankhula mbuyo mukuti MCP yalero sitizayionanso. Mawu amene ndiyankhusolere kuti MCP yatha, sitizayionanso. Mulungu athana nayo, ayifafaniza to the maximum. Mbite. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus. Ndipo mutha kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.